le sommet du juste, rriɣ-as-id taqbaylit, umi ɛni kukraɣ. Amer ahat ur ssawḍeɣ ara ad d-rreɣ Dda Lmulud si trumit ar teqbaylit. Wamek ara xedmeɣ? Ruḥeɣ s axxam-is, qurɛeɣ di lweqt ideg ur yelli ara deg uxxam, ɛeddaɣ ɣer tmeṭṭut-is Nna Ɛziza teffeɣ-d, fkiɣ-as, rriɣ-as daxel tebrat, nniɣ-as: "Nna Ɛziza, efk-as i Dda Lmulud, ẓriɣ anwa i tt-id-yefkan, nekk aql-i sɛiɣ ccɣel, ilaq ad ruḥeɣ, efk-as." Xaṭer ugadeɣ ad tt-iɣer, amer ahat zdat-i ugadeɣ, ma ahat ur ssawḍeɣ ara ad d-rreɣ Dda Lmulud lɛeqliya-nni-ines n teqbaylit. Ɛeddan kra n wussan, uɣal nemlal, dɣa yenna-k waqila ma d nekk ad tt-yarun akka s teqbaylit, wissen ma d-teffeɣ akkagi, xaṭer tamsalt yedder-itt di lweqt-is, yura-tt di lweqt-is, wamma nekkini rriɣ-tt-id nnig n 50 iseggasen mbeɛd. Ur wen-tt-id-ɣriɣ ihi am wakken i s-tt-fkiɣ i Dda Lmulud, ha-tt-aya. Susmet kan, ini-as, sweɣ aman, taqbaylit tesfaday. Ini-as, a ccix Mass Poiret, Monsieur Poiret. Tagi ad tt-tafem deg wadlis-agi, wen-d-yerra akk les pages deg wanda ad tt-tafem. D acu, c'est une libre adaptation, yella wayen ur ṭṭifeɣ ara. A ccix, cfiɣ mi ɣ-tettweṣṣiḍ teqqareḍ-aɣ belli nekkni d Iṛumyen yiwen-nneɣ. Wa ur yugar wayeḍ, tezdi-yaɣ tegmat, tezdi-yaɣ tidet, nettemyalas leqder, wa deg wa, wa i wa. Seg wass-nni ar ass-a, ɛeddan wussan d iseggasen, refdeɣ serseɣ, nneqlabeɣ akka n wakka, ufiɣ belli ur teffiɣ ara fell-aneɣ akken. Nella nekkni s Izzayriyen, tellam kenwi s Iṛumyen, tezgam-d nnig-neɣ. Ziɣ temxalaf-aɣ ddunit, mačči d kra. Cfiɣ a Mass Poiret, asmi d-ffɣeɣ taddart-iw Iɣẓer, tedduɣ ɣer Tizi Wezzu ad ɣreɣ s tguni interne deg uɣerbaz unnig umi qqaren l'École supérieure de Tizi Ouzou. Ass-n a ccix, ferḥeɣ faruḥ n win meẓẓiyen. Ḥulfaɣ yekkes-iyi ukuffir-nni yeskuffuren afrux di tqellaɛt, imi taddart-nneɣ Iɣẓer tezga-yi-d d afrag i wallen-iw. Akkin i taddart, ɣileɣ ulac ddunit. Ihi, nniɣ-as, dayen, llint fell-i tewwura, ḍalleɣ ɣef wayen werǧin walaɣ, ffɣeɣ-d i lḥif idurar. Cfiɣ a ccix ula i lkar ɣ-d-iṣubben ar Tizi Wezzu, a tzehher d azehher, ḥulfaɣ ikcem-iyi ubeḥri ar turet, dayen bbuḥraɣ. Ziɣ a ccix tiwwura-nni llin d aseḍmeɛ kan i yi-sḍemɛent, tiwwura n lḥebs ur ukiɣ d yiman-iw. Cfiɣ a Mass Poiret, imeddukal-iw iṛumyen, wid wukud qqareɣ di Tizi Wezzu, ufiɣ-ten ur ttmeslayen ara tafransist-nni ḥninen ad taf deg wadlisen. Ziɣ d tikellax, ttlaqaben-iyi s yir tiluqba, imi ttmeslayeɣ taṛumit s teqbaylit, ur iyi-ǧǧin deg udegger, di rregmat, d isusfan, d yir tamuɣli. Uɣaleɣ-asen d aɛdaw. Daɣen netta yiwwas qrib nɣiɣ yiwen deg-sen, d aberbac, ulint-t tmellalin tisekrin deg wudem. Ṭṭfeɣ-t di tmexneqt, nniɣ-as, ad kkseɣ iziɣer-ik, ad k-nɣeɣ s tmenɣiwt. Wwteɣ-t, sfunzreɣ-t-id. Kkren-d imeddukal-is, kksen-iyi-t gar ifassen-iw, zzin-iyi, fukeɣ iman-iw s weɣẓaẓ, agzar s waccaren, acencew, aqeẓẓer, abunyiw, lḥaṣun, wteɣ yes-sent akk am wakken asmi lliɣ di taddart. Nitni kkaten, nekk kkateɣ, nniɣ-asen, nekk yid-wen, mmi-s n taɣaṭ ad t-yettwuccen. Akken ɣliɣ, cekklen-iyi di lqaɛa, aberbac-nni i d-sfunzreɣ, iṣemmek-iyi-d s rrkel, walaɣ ifeṭṭiwjen gar wallen-iw, nnezfeɣ. Yerra-d ttaṛ-is umcum. Mi d-ukiɣ, ufiɣ-d iman-iw ɣur ṭṭbib. Twalaḍ a ccix, i yi-xedmen Iṛumyen-nwen wukud qqareɣ? Ittaɣ lḥal, si zik i ḥulfaɣ ẓẓayeɣ fell-awen, am nekk am atmaten-iw Izzayriyen. Nezga-d d iberraniyen gar-awen, ur ken-id-yecliɛ wara deg-neɣ. Nniɣ-as a ccix, ahat ḥala asnerni di leqraya ara yi-ifakken gar-asen. Dɣa deg wass-nni rriɣ-tt i tɣuri deg yiḍ deg wass. Cfiɣ akka mi d-yeɣli yiḍ, ad ṭṭsen akk di le dortoir, ttgabareɣ aɛessas mi ara yeṭṭes ula d netta, sakin ttakreɣ iman-iw d akessar ar yiwet n la classe, ttlusuɣ ipanṭufen urumi igganen ddaw-aw, ittaɣ lḥal ipanṭufen ur sen-ssawḍeɣ ara ad ten-sɛuɣ, ɣef wayagi rriɣ-as tablaḍt i wul. Ihi nniɣ-ak a ccix, cwiṭ n tcemmaɛt yid-i, ttarraɣ-tt i leqraya ula deg yiḍ, jebdeɣ akken ddeqs n wussan d wuḍan. Tuɣal-iyi d nnif. Qqareɣ-as i wul-iw, ilaq ad cabiɣ Irumyen neɣ ɛad ad d-kkeɣ nnig-sen di leqraya. D wagi kan i ufiɣ d abrid i taluft. Mi d-ttuɣaleɣ s usu, tiɣemmar tturarent yis-i deg wakken ttarguɣ s ibeddi, ttemɛebbareɣ d nadam. Twalaḍ a ccix, a Mass Poiré, leqraya-nwen tessedha-yi s tidet, almi d-ggriɣ d iḥizi ɣef taddart d at wexxam. Ttuɣ-ten ur illi wara i ten-id-ismektin, kecmeɣ di tleqraya-nwen caxeɣ. Akka akka, ad d-mmektiɣ lamin n taddart Rabeḥ Uḥemlat i ɣ-yeqqaren, ahaw kan, a wid mi d-derɣlent wallen. Tamussni urumi am ssḥur umerruki, nɣer-iken ur teẓrim sani, a ssiɛqa d lwiɛqa, ma d kenwi ara iwerten tajaddit. Akka a ccix, Lejdud-iw ruḥen, sdermen-ten di tatut. Ula d idlisen-nni qqareɣ, ɣer ɣur-k, ar ɣur-wen akken ma tellam, ur d-ttawin fell-asen. Almi d tura i d-ttmektiɣ baba d lemḥayen yesɛedday akked utudert i tetten ras lmal. Di ttriḥ, a Mass Poiré, ttaliɣ akka tikwal ɣer taddart. Mi sbeddeɣ ɣef tewwurt i baba, yettnaɣ-iyi, yeqqar-iyi, ha, d kečč aya, simmal tettimɣureḍ a winnat, yeffeɣ fell-ak uɣerbaz lakul urumi, ittaɣ lḥal tesseɣreḍ ul-ik fell-aneɣ. Wali, wali, ur k-d-yeggri uɛdaw wala ameddakel, gerrez fell-ak akka, ah, tuɣaleḍ d aberrani gar-aneɣ am uɛeṭṭar, ad d-yaweḍ wass, ur k-iɛeqqel yiwen, dayen, aɣerbaz urumi iseḥḥer-ik. Si lxuf d leqder ur s-ttarraɣ ara awal. Tikwal, yewwi-yi-d ad as-iniɣ 12 tineggura. Ad as-iniɣ, ala, ad qqimeɣ kan am kunwi di lḥebs n taddart, ad skerkireɣ tiɣubbent, ad iyi-tuɣalem d ttɛebga, ma ulac mačči d argaz. Ruḥ, ruḥ a baba, ruḥ. Ula d idlisen irumyen ur ken-id-udren, ur ken-id-wwin mdaḥ di teqsiṭ deg-sen. Mer tufim ad iyi-terrem lmedwed, ad teḍru yid-i am cciṭan-nni txezzum yal ass. Ma tter kan ay ttxemmimeɣ fell-awen a baba. Meɛna ttqadareɣ-t, ur s-qqareɣ ara ayagi. Twalaḍ a ccix, ur ttuɣ ur qqimeɣ, ur stehzaɣ ur stufaɣ, kellxeḍ-iyi, ufiɣ-d iman-iw am win teṭṭef tqellaɛt ur yezmir ad d-yessenser. Uɣaleɣ am ikerri tegguni tefrut. D iseggasen aya, kecmeɣ targit-nwen ṭṭseɣ. Akka i k-yehwa a ccix, tessedhaḍ-iyi teqqareḍ imdanen am watmaten. Yiwen-nsen, yesdukkel-iten wawal-nni i d-tettawiḍ, teqqareḍ-aɣ belli nekkni aql-aɣ nedder di liberté, égalité, fraternité. Taggara a ccix, ur yellibiri, ur yeggaliti, ur yefrantini wara. Teffeɣ-iyi tirga mxalfa. Yiwen deg-wen ur d-yemmeslay ɣef imezwura-nneɣ, ama d kečč, ama s Poiré, ama d idlisen-nwen. Nruḥ am wakken ur iɛedda ara di tmurt-agi Masinisa, Jugurta, Yuba, Kusayla neɣ Kahina. Tekkatem ṭṭbel nekkni Tekkatem ṭṭbel, nekkni nceṭṭeḥ i Vercingétorix, Clovis, Jeanne d'Arc d wiyaḍ, teqqarem-aɣ d wigi d lejdud-nwen. Weḥd-i, weḥd-i kan qqareɣ-as, anida tellam a baba, a Rabeḥ Uḥemlat, a Utudert, a Sliman wer d-tṣaḥ Lyaqut ad tt-yaɣ, anida telliḍ a Faḍma n Sumer, anida telliḍ a tidet. Mi ifuk Urezqi tabrat, mazal-it di lḥebs. Issefqed di tsenduqt s yexdem Zerruq, yuɣal-asen i yidlisen-nni s tɣuri, amer, ahat, yella, win d-yewwin f widan-is ur t-yeɣri ara. Yettnadi deg-sen xemsa wussan, ur yufi rriq. Ḥedd ma yuder-d lejdud-is, ama d Molière-nni, ama d Shakespeare-nni, ama d Homère-nni, ama d Montesquieu-nni. Sɛerqen-as igelliden i Tmazɣa, am wakken ur d-lulen ara. Mi d-yeffeɣ, semmeḥ-iyi, mi d-yeffeɣ Urezqi si lḥebs n 15 n wussan, yerra srid ar ttberna n lkazirna. Yaf dinna kra iɛeskriwen am netta, yerra-tt yid-sen i tissit. Sew ma tesweḍ. Acemma, yerna-d ɣer-sen umeddukel-is Zerruq d aqbayli. Deg wakken yelleɛleɛ di tissit, Arezqi yettebdad-as wawal, yenna-yas, i Zerruq. Wa Zerruq! Yaɣ ak-iniɣ, ruḥ, ruḥ awi-d tasenduqt-nni, ad tt-tafeḍ di texxamt, tin akken i yi-txedmeḍ di lakul n Buzerriɛa. Awi-yi-tt-id ar da a Zerruq, a gma. Kečč am nekk, yiwen-nneɣ, yiwen uẓar i ɣ-d-yefkan. Anef-asen kan i ccix-agi d Iṛumyen-agi ad sṭeẓṭuẓen, anef-asen, uma nekk id-ak. Ruḥ, ruḥ a Zerruq, awi-yi-d a gma tasenduqt-nni, tabaɛt teččur d idlisen yeskadben fell-aɣ.